juga digelari kepada Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi, As-Saffah. Secara bahasa As-Saffah itu artinya pembunuh berdarah dingin. Tapi bukan beliau ini pembunuh. Sudah ada persiapannya, sudah ada kesanggupannya, mampu mereka untuk memberontak. Ini al-isyraq as-siyasi. Al-isyraq al-ilmi juga macam itu. Kita katakan tadi banyak ulama dari kalangan mawali, karena mereka nak keluar dari kehinaan status ini sebagai hamba sahaya. Apakah melalui jalur politik, menjadi pejabat negara, atau menjadi ulama. Dengan dua hal itulah mereka boleh memuliakan status mereka sebagai hamba sahaya. Kalau tak, maka mereka akan terus hina dan keturunannya. Mereka nak angkat derajat keluarga itu isyraq siyasi atau isyraq ilmi. Faktor yang kedua adanya al-madaniyat, itu peradaban yang datang dari negeri lain atau yang peradaban yang datang dari luar Arab. Wal amil tsani, faktor yang kedua, tilkal kutub al-farisiyah, melalui jalur kitab, melalui jalur transfer ilmu, bukan langsung manusia kepada manusia, tapi daripada tulisan kepada akal pikiran. Tulisan yang dibaca oleh pikiran Arab daripada tulisan-tulisan Persia. Al-kutub al-farisiyah allati ibtada'a naqluha ila lisanil arabi. Naqluha di sini maksud terjemah, diterjemahkan ila lisanil arabi, kepada bahasa Arab dari tulisan-tulisan Persia itu. Fi akhirid daur as-sabiq, pada akhir daur yang lalu, itu daur ketiga. Sekarang di sini daur yang keempat ini. Wazdada al-ihtimam biha fi hadzal daur, apatah lagi pada masa Daulah Abbasiyah, bukan semata yang berasal dari Persia, tapi juga yang berasal dari Yunani. Filsafat Yunani di zaman Al-Ma'mun putra Harun ar-Rasyid itu diterjemahkan kepada bahasa Arab, sehinggalah kemudian muncul Al-Mu'tazilah yang memang tidak lepas daripada pemikiran filsafat Yunani. Qala wazdada al-ihtimam biha, maka bertambahlah perhatian terhadap kitab-kitab Farisi itu pada masa ini. Fi hadzal daur min ahdi Abi Ja'far al-Mansur, pada masa Abi Ja'far al-Mansur, sani al-khulafa al-Abbasiyin. Dialah yang membangun kota Baghdad. Yang membangun kota Baghdad. Dia yang kemudian di zaman beliau ini ilmu berkembang pesat. Beliau sezaman dengan Imam Malik Ibn Anas rahimahullah, Imam Darul Hijrah. Sani al-Khulafa al-Abbasiyin. Yang pertama siapa khalifahnya? Khalifah Abbasi yang pertama siapa? Abdullah As-Saffah. As-Saffah ini gelar. As-Saffah itu yang juga digelari kepada Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi, As-Saffah. Secara bahasa As-Saffah itu artinya pembunuh berdarah dingin. Tapi bukan beliau ini pembunuh, itu gelar untuk menakut-nakuti musuh saja. Gelar kan dibuat besar. Ada Richard, The Lionheart, Qalbul Asad, hatinya singa atau yang berhati singa. Bukan berarti hatinya hati singa. Itu untuk nakut-nakutin musuhnya orang pemberani, the Braveheart. Nah, hati orang yang pemberani. Jadi As-Saffah walaupun dia bukan pembunuh, tapi untuk menakut-nakuti musuh. Ini khalifah yang kedua, Abu Ja'far al-Mansur, yang dikatakan beliau ini orang alim, sezaman dengan Imam Malik. Kalau beliau tidak menjadi khalifah, niscayalah beliau akan menjadi ulama, karena keilmuannya. Ini kan keturunan orang-orang mulia, keturunan Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib al-Abbasiyah. Qala wa ma zala dzalika yanmu ila ahdi al-Ma'mun, kemudian terus berkembang hingga zaman Al-Ma'mun. Beliau membina yang disebut dengan Diwanut Tarjamah, Diwan Tarjamah, khusus untuk menerjemahkan filsafat Yunani. Itu hidup di zaman Imam Ahmad bin Hanbal. Dia Abu Ja'far hidup di zaman Imam Malik. Al-Ma'mun hidup di zaman Imam Ahmad. Beliau lah yang memanggil Imam Ahmad untuk dipenjarakan, tapi Imam Ahmad tak nak tengok wajah beliau. Allahumma la turini wajha, ya Allah jangan kau perlihatkan aku wajahnya.
Ketika Imam Ahmad sampai ke Baghdad, datang berita Al-Ma'mun meninggal dunia. Tak ingin dipandang oleh Al-Ma'mun. Al-Ma'mun ibn Rashid fi awail al-qarni sadis wa kana mughraman jiddan bil adab al-Yunaniyah. Dia ini tergila-gila dengan adab-adab Yunani. Mughram, jatuh cinta dengan adab-adab Yunani. Oh, apa saja yang berkaitan dengan Yunani, pemikirannya, filsafatnya, budayanya, seakan-akan nak diambil oleh Abu Ja'far al-Ma'mun. Wa bi ara Aristoteles, dengan pemikiran-pemikiran filosof ini Aristoteles, Aristo, ala wajhin khas, secara khusus. Fantashara tilka kutub intisharan aziman. Maka tersebarlah kitab-kitab Yunani itu, kitab-kitab filsafat itu dengan penyebaran yang besar, intisharan aziman. Kami Nur Family ingin membuka peluang kepada anda untuk berinfak. Sesungguhnya pahala infak itu akan senantiasa mengalir sehingga hari kiamat. Dan dermakanlah hartamu di jalan Allah, dan janganlah kamu sengaja mencampakkan dirimu ke dalam kebinasaan dengan tangan sendiri, dan berbuat baiklah, sesungguhnya Allah menyukai orang yang berbuat baik. Wasara ma fiha amilan muhimman fi takwini ma'lumati ahli al-kalam. Ma fiha ay ma fi tilkal kutub, apa yang ada di dalam kitab-kitab itu menjadi amil, menjadi faktor, menjadi penyebab yang sangat penting fi takwini ma'lumati ahli al-kalam, di dalam membentuk ilmu daripada ahli al-kalam. Ahli al-kalam ini ya al-Asy'ariyah, al-Maturidiyah, al-Jabariyah, al-Qadariyah, al-Murji'ah, al-Khawarij. Itu mazhab-mazhab yang dibina di atas pemikiran, pemikiran ilmu tauhid atau ilmu kalam, yang berdiri di atas masail, di atas ahkam, itu kita sebut dengan mazahib, mazahib fikih. Ada Maliki, Hanafi, Syafi'i, Hambali. Kalau ini tadi mazahib ahli kalam, itu lebih banyak daripada mazahib al-fuqaha. Mazahib ahli kalam lebih banyak daripada mazahib al-fuqaha. Ada kitab Al-Milal wan Nihal, itu ada berapa puluh, ada berapa ratus mazahib ahli kalam.